Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, kita buka kajian kita dengan sebuah tamsil. Tamsil yang dibuat oleh para ulama atau perumpamaan, yang mana kita coba yang lebih dekat dengan kondisi kita saat ini, yaitu misalkan ada orang dari, apa namanya, Pak? Jorongnya? Surau Kamba. Ada orang dari Surau Kamba ini pergi ke Jakarta. Dia orang kampung. Maka bertemulah di Tanah Abang, Jakarta, dengan seorang Pak Haji. Dan Pak Haji ini juga orang Surau Kamba. Kemudian, sebelum pulang, maka bertanyalah Pak Haji tadi. Anggaplah namanya Pak Cong, ya. Ya. Yang di Jakarta tadi. Mako batanyo baliau sabalum pulang, "A bilo rencana ka pulang kampuang?" Ka urang kampuang tadi. A jaweknyo, "Rencana bisuak, Pak Ji." "Oh, bisuak. Terus, bisuak sabalun pulang singgah kamari dih. Ado oleh-oleh saketek." Ah, ko lai jo ka barayo awak ko, ado jo harapan ka barayo. Mako sabalun pulang, singgahlah urang kampuang tadi ka rumah Pak Haji ko. Mako Pak Haji tadi keceknyo, "Ko pitih untuak rayo, THR." Bara baliau agiah? Sa-M. Lai cukuik untuak rayo kiro-kiro? Cuma, nan untuak angkau 900 jutanyo, cek. Eh, 900, iyo, 900 juta. Nan 100 juta itu titipan ambo untuak urang kampuang. Nan untuak angkau 900, nan untuak urang kampuang, agiahan ka si A 10 juta, agiahan ka si B 10 juta, agiahan ka si C 10 juta. Sampai 10 urang. Dicatat namonyo tu. Dicatatnyo di Pak Cong namo urang tu. Agiahan 10 juta untuak 10 urang ko. Kecekan iko dari Pak Haji Zulfahmi. Tu. Tu pasan kaduonyo, ah. Pasan kaduonyo, tolong antaan ka rumahnyo. Dan kecekan dari Pak Haji Zulfahmi. Pulanglah. Tu basanang ati, 900 dek awak mah. Ado urang 10 juta surang untuak di kampuang. Sampai di kampuang, nan pasan tadi, antaan. Dan kecekan ko Pak Haji Zulfahmi yang bakirim. Ternyata sampai di kampuang dak dikarajoannyo tu doh, di urang kampuang tadi. Sampai di kampuang, telepon sajo. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ko ado rasaki saketek, ah, datanglah ka rumah, ah. Japuiklah." Ah, manggadang buliah. "Ko ado saketek rasaki." Diteleponnyo 10 urang tadi. Tibolah 10 urang. Yang namo urang ka rayo tu arok urang pitih kan. Bialah, datang surang. Tibo di rumah, apolah basiang amplop 10 buah. Ah, kecek urang kampuang tadi, "Ko dari ambo saketek." Ah, keceknyo, "Ko dari ambo saketek. Jan lupo jo ambo nak." Ah. Iya. Jan lupo nak, ko dari ambo ko. Ha. Tantu heboh urang sakampuang. Bako heboh urang, elok na si anu kini. Diagiah no kami 10 juta surang. Kalau bagi urang kampuang 10 juta tu kan lah laweh nagari tu. Dapek 10 juta karajo, kan alah tu. Untuak urang ka sawah, urang ka parak, lah laweh. Manga urang ka parak ka sawah di awah, nah lah laweh tu mah. Ya, piarai se nimo 10 juta, nyo kan lah laweh dah, Wak. Tersebarlah berita di Sorokamba, bahwaso si Fulan maragiah pitih 10 juta per orang untuak 10 urang. Elok na si anu tu, pamurah na si anu tu. Sudah rayo, pulanglah Pak Haji dari Tanah Abang tadi. Dapek carito lo lah baliau tibo di kampuang. Parangai urang kampuang tadi ko. Basoboklah Pak Haji ko jo urang kampuang tadi. Kiro-kiro a kecek Pak Haji ko ka urang ko? Anggaplah awak jadi Pak Haji Tanah Abang tu, ah. A nan awak kecek ka urang tu, cubo. Ayo santiang aku, ya. Itulah urang surau ngecek tu. Kalau urang balai asli balai, nah itu keceknyo tu. Kalau urang surau tu kecek, ayo santiang aku. Banyak baraja ambo jo angku. Maka, a namonyo parangainyo tu? Ndak amanah tu lah. Panduto, cek. Jalehnyo punyo Pak Haji, kecek punyo awak. Aleh. Ha, pamer, cari nama. Aleh. Pengkhianat, baliak kaji tu. Pengkhianat. Kata ulama, itulah tamsil dari zakat. Zakat ko Allah agiah pitih ka awak 100 juta. Zakat 100 juta ko dari sia? Dari Allah. Dari 100 juta ko bara nan untuak awak? 97,5%. Kan itu? 2,5% untuak sia? Ado lapan asnaf yang lapan. Fakir, miskin, amil, gharim, sampai ibnu sabil. Fisabilillah dan ibnu sabil. Ado lapan. Apa pasan Allah? Wahai hamba-Ku, iko ado pitih 100 juta. Nan untuak angkau 97 juta satangah. Nan 2,5 juta, agiahan ka si fakir, agiahan ka si miskin, dan yang lain-lain. Antaan pitih tu ka urang tu. Kecekan dari sia, iko dari Allah, dititip ka ambo. Kan iyo tu? Jadi zakat ko dititip, yang magiah Allah. Nan untuak awak 97,5. Lalu tibo-tibo basuruah urang datang ka rumah. Ko ado rasaki saketek, datanglah ka rumah. Atau baimbau ka musajik, sia namo si anu datang ka musajik. Ah, tibolah urang bakumpua musajik. Atau sabagian daerah yang labiah ndak bakalakuan, ka rumahnyo babaris. Antri lah leh. Lalu, dengan bahasa sombong tadi tu, ko dari ambo saketek. Ha, nyo dari Allah tadi tu. Tapi bakecekan ko dari ambo saketek. Ah, bagi. Jan lupo ndak? Asa nan manggih tadi? Punyo awak kah nan 2,5%? Tidak. Kecuali awak maagiah dari nan 97,5. Dari 97,5 tu awak ambiak, iko dari ambo, tu sah. Jujur, kan? Tapi dari 2,5% wak kecekan awak maagiah, ko panduto awak. Kalau kecek Pak Anu tadi, pengkhianat. Kareh kaji. Mako jan sakali-sakali kalau mambayia zakat kecekan ko dari ambo. Kalau 2,5% judulnyo, iko ado rasaki dari Allah yang dititip ka ambo. Kalau ka dibaco jo ambo tadi teh, payah mailangan ambo tu. Iko ado rasaki dari Allah. Kalau ka dibaco jo ambo, yang dititip ka ambo. Kalau ka dibaco jo zakatnyo, dalam bentuk zakat. Ko ado rasaki dari Allah dalam bentuk zakat. Dari Allah. Atau kok kapadek na iman tu, iko ado rasaki dari Allah. Salasai. Tapi jan cubo-cubo baco, iko dari ambo. Kenapa ndak boleh berkata itu? Karano nan 2,5% tu ndak punyo awak, itu masalahnyo. Punyo fakir miskin. Punyo inyo wak kecekan punyo awak, ko ndak buliah. Jan sakali-kali maraso wak maagiahan punyo awak. Jan maraso. Karano buliah caliak surek Al-An'am 141, ya. Caliak ayatnyo di ayat 141 tu, pada dua baris yang terakhir. Dua baris terakhir di ayat itu. Halaman 146. 146 halaman. Halaman 146 ayat 141 surat Al-An'am. Kulu min samarihi. Awalnya wa huwallazi. Caliak di dua baris terakhirnya di ayat tu, kulu min samarihi idza asmara. Kemudian makanlah buah-buahannya ketika asmara, ketika nyo lah berbuah. Wa atu haqqahu yauma hasadih. Dan berikanlah haknya. Di situ ada tadi, dalam kurung, zakatnya. Wa atu haqqahu, berikanlah haknya. Hak sia siko? Hak fakir miskin. Kalau zakat berarti sia? Asnaf yang delapan. Yauma hasadih, ketika kamu memetik hasilnya. Ketiko awak lah dapek rasaki, ketiko awak lah dapek, lah sampai nisabnyo, kalau siko buah-buahan, kalau ado ameh, ameh. Ketiko ameh ko lah sampai lo nisabnyo, lah sampai lo haulnyo, ketiko zakat perniagaan atau zakat perdagangan lah sampai lo nisabnyo, lah sampai lo haulnyo, maka berikanlah haknya fakir miskin tu ketika kamu memetik hasil. Lah dapek doa itong, lai balabo mah, lai baruntuang mah, lai lo sampai nisabnyo. Berikan, a yang diberikan haqqahu. Allah kecekan agiahan. Wa atu, berikanlah oleh kalian, agiahan. Haqqahu, haknya. Haknya ko kalau bahaso awaknyo tu? Kepunyaannya. Di punyo sia tadi tu? Punyo inyo, ndak punyo awak tu. Kalau Allah manyuruah awak maagiahan punyo awak, Allah manyuruah, "Wa anfiqu," infakkanlah hartamu. "Wa anfiqu," infakkanlah oleh kalian. Itu baragiah punyo awak namonyo. Tapi kalau Allah ngecekan, "Wa atu haqqahu," agiahan punyo inyo, berarti ndak punyo awak. Berarti zakatnya di sini artinya 2,5%. 2,5% tu punyo urang. Yang dititip ka awak ko amanah namonyo. Kalau amanah, titip, oh, oto ambo lah. Dititipnyo di urang oto ka awak, tu punyo awak tu. Ah, jan maraso-raso punyo awak. Tu babai lo foto-foto. Alhamdulillah dapat mobil baru. Baposting lo di medsos. Ah, tu tibo urang nan punyo oto. Ah, ko oto ambo bagiahan lah. Itu ngecek ka urang tu. Barani ngecek banda tu. Urang manitip oto ka awak. Tibo urang nan punyo. Tu awak kecekan ka urang nan punyo. Ah, ko oto ambo bagiahan lah. Ado rasaki dari ambo saketek. Ndak punyo awak, masa ngecek banda tu. Di ko harus awak duduakan dulu. Katiko awak barzakat, awak maagiahan punyo inyo. Ndak punyo awak doh. Punyo urang nan awak agiahan. Yang dititip ka awak. Sia nan manitip? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namonyo zakat. Kito caliak surat At-Taubah baliak. At-Taubah ayat 103. Ayat 103, halaman 203. "Khudz min amwalihim shadaqatan." Ambillah zakat dari harta mereka. Khudz, apa artinya, Pak? Ah, tanyo Pak Jam. Khudz, khudz tu ambiak. Kalau minta, beda ndak jo mangambil? Ambillah. Mintalah. Kalau ambiak, ba tangan. Apa? Kalau minta, mano ko? Bawah tangan. Ah, di bawah tangan. Kalau maambiak di ateh, berarti awak penguasa. Khudz, ambiak. Ambil dari harta mereka. Berarti Allah manyuruah maambiak punyo sia? Punyo urang, ndak punyo awak tu doh. Kalau suruah ambiak, ambiak berarti punyo awak tu. Agiah ka urang. Allah manyuruah maambiak. Ambiak. Berarti yang diambil tu bukan milik orang tu. Kan disuruahnyo ambiak. Tapi kalau minta, ado urang maminta ka awak tah, ha. Berarti punyo awak. Tapi kalau ado urang nyuruah ambiak punyo, diambiaknyo punyo awak tadi tu. Nyo ndak punyo awak, diambiaknyo barang tu berarti ndak punyo awak. Perintah mengambil, cek perintah meminta tu beda. Masalah zakat, perintahnya ambil. Ini menunjukkan bahwa yang 2,5% tu bukan milik si kaya. Karena perintahnya ambil. Dan itu kepemilikannya adalah nanti diberikan kepada fakir miskin. Makanya di daerah Arab, orang ndak minta zakat. Minta zakat, tidak. Pak Ji, buliah minta zakat, tidak. Di Arab tu, orang-orang miskin, tapi yang baduinya ya. Orang baduinya, kampuang-kampuangnyo tu, nyo minta, "Aina haqqi?" Mana kepunyaan saya? Ha. Kan iyo, kan batua keceknyo tu. Kan iyo punyo inyo memang, punyo fakir miskin. Ama punyo ambo. Dalam harato Pak Haji tu ado punyo ambo mah. Jan simpan-simpan lo punyo ambo tu lai. Orang Arab ko, nyo tahu kaji. Tahu jo kaji. Kaluanyo sakali. Ah, iyo, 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 batua. Dalam harato ambo ado punyo apak. Yo, agiah. Jan cubo lo jo urang mah. Ajo cubo, kalau ingin mancubo, buliah, ba reaksinyo. Lai samo reaksinyo ndak? Pak Ji, harato Pak Ji tu ado punyo ambo mah, ha, kalualah. Awak yang tajadi, cecek ya. Karano urang awak alun paham. Kebanyakan urang awak masih mamahami zakat tu arato inyo nan diagiahnyo. Ko salah. Makanya, "Khudz min amwalihim sadaqatan." Ambillah dari harta mereka tu dalam bentuk sadakah di siko artinya zakat. Tujuannyo, caliak lanjutan ayatnyo, "Tutahhiruhum," untuk membersihkan mereka, "wa tuzakkihim," mensucikan mereka. Apa bedanya membersihkan jo mensucikan? Kalau taharah, contoh taharah. Tayamum, wudu, mandi. Tu taharah. Artinya taharah tu membersihkan nan tampak. Kan nan jaleh-jaleh awak barasiahan. Kalau wa tuzakkihim, mambarasiahan juo. Tapi mambarasiahan nan dak tampak. Tu masalah hati tu. Wa tutahhiruhum, membersihkan yang tampak. Yang tampak. Kalau zakat ko nan tampak. Harta tu. Untuk membersihkan harta mereka. Tu maksudnya. Jan sampai di arato awak tu ado bacampua jo arato urang. Tu maksud mensucikan tu. Mensucikan harta. Lai talok dek awak punyo awak bacampua jo punyo urang. Lai sanang ati mamacik pitih, pitih awak bacampua jo pitih urang. Kalau urang bariman ndak sanang atinyo doh. Bahkan Nabi bergegasnyo maagiahan. Takuik na Nabi ko ka bacampua arato jo urang. Ado hak urang di situ. Makanya dilarang, ado hukum larangan untuk mengundur zakat. Nanti salah zakat. Batua. Oh, ilunggaan pitih saketek lai lu. Sedangkan waktunyo lah tibo, haram hukumnyo kecek lo. Baa kok haram? Yo manahan pitih urang. Kalau manahan pitih urang, baa kiro? Nyo lai, pi wak tahan, baa kiro? Bangih ndak wak? Atau pitih awak, wak? Saharusnyo lah diagiahnyo, dan pitihnyo lai lo. Pi tahan-tahan jo, wak parasaan. Tu berang, wak. Allah tu berang lo ka urang yang manahan-nahan harato fakir miskin lo nan batahan. Jadi, paliang lambek agiahan tanggal sakian, di. Di, tanggal sakian paliang lambek agiahan yo, yo. Ndak agiah nah dah. Alah sabulan, alah 2 bulan, ndak jo agiahan dah. Ndak boleh manahan. Mako jan sampai harato awak tacampua jo harato urang. Tu tujuan zakat, tutahhiruhum, membersihkan harta mereka. Mako kalau bagi awak, ko kan tampang-tampang urang bazakaik se sadonyo nan hadir ko kan. Jan tahan-tahan harato urang. Agiahanlah. Tu ndak punyo awak doh, punyo urang. Karena disebutkan juga dalam aponyo tu, tentang adab berzakat tu, termasuk sebuah kemungkaran ketika mencampur harato urang jo harato awak. Tu kemungkaran. Apo lai makan harato urang. Kalau tacampua se punyo urang jo punyo awak, itu istilahnyo seperti apa? Gara-gara nila satitik, rusak susu sabalong. Rusak nan punyo awak tu jadi dek gara-gara awak manahan punyo urang. Gara-gara manahan punyo urang tu, rusak punyo awak pun jadinyo. Tapi barasiahanlah, kaluanlah nila satitik tadi tu. Tingga susu barasiah sen di awak lai untuk mansucikan arato. Kalau awak tahan-tahan, baa? Sureknyo itu jo, caliak ayat 35-nyo, surek At-Taubah. Halaman 192, di surat yang sama. Ayat 35. Ingatlah, yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam. Ingatlah pada hari ketika emas dan perak dipanaskan dalam naraka Jahannam. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Lalu disetrika dahi, lambung, dan punggung mereka. Jadi, harato-harato nan wak simpan tu, nan ndak wak kaluaan zakatnyo tu, pitih kah, ameh kah, nanti sabantuaknyo Allah bantuakkan nanti bantuak setrika basi nan mandidih. Lalu disetrikan ka kaniangnyo haratonyo tadi. Cubo bayangan besi mandidih, disetrikan ka kaniang tu. Basi se manggalagak, apo lai kaniang tu. Kini setrika rumah tu, cubo setrikan ka kaniang tu kali talok. Cubo lu, misalnyo awak maleh bazakat ko. Barek nang bulan zakat ko. Tapi cubolah setrika ko lu. Kalau ndak talok, rasonyo kaluan salah. Setrikan ka kaniang. Kama setrika je no lai tadi? Setrikan ka paruiknyo, singgan ka pungguang. Cubo, suruah urang rumah setrikan. Kalau ndak tahan jo setrika di rumah tu doh, ndak ka tahan. Kayak barati untuak setrika di akhirat tu. Lalu dikatakan, dikecekan, "Hadza ma kanaztum li anfusikum, fadzuqu ma kuntum taknizun." Lalu dikatakan pada mereka, "Inilah harta bendamu yang kamu simpan untuk dirimu sendiri. Maka rasakanlah akibat dari apa yang kamu simpan itu." Ha, jan simpan harato urang. Hanyo jo cubo mandoan-doan. Kadang ado urang bazakat ko, takok-takok salah bara ni. Tapi takok ko ka bawah. Takok etongan ko ka bawah, mungkin maleh metong dek banyak. Atau ndak mungkin lai metong, data pun ndak ado. Bacaronyo, ditakok. Kalau ka manakok tu, malabihi, istilah urang awak, malabihi ancak-ancak. Mangurangi sio-sio. Perkiraan awak aragonyo bara, barang ko sadonyo isinyo sa-M. Latak salah agak 800. Ko sio-sio kayo. Kalau rasonyo sa-M ragonyo, rasonyo, kok 1,2 latak. Malabiah itu ancak-ancak, rancak. Kalau mangurangi sio-sio, kok kurang beko, bakaka. Ruponyo labiah dari wak takok tadi. Akan nai wak. Pado marasai di akhirat, bialah balabiah saketek baragiah di dunia. Tapi kalau ka baretong, nah, cubo etong dari mulo sampai akhir barang tu. Urang modal, kalau kamuah metong. Di wak baliak-baliak ka ayat 103 tadi. Di mambarasiahan arato. Kalau sempat arato awak tacampua jo arato urang, basatrikan barang arato nan awak simpan punyo urang tu nanti, ka kaniang, ka paruik, ka pungguang. Ako nan basimpan-simpan dulu tu, ah, cak mano. Ako nan basimpan dulu tu, ah. Ah, pakiak-pakiak, ih. Ndak ka tahan. Kemudian, wa tuzakkihim. Tadi tutahhiruhum, membersihkan harta mereka. Kini wa tuzakkihim, membersihkan hati mereka. Jadi, ndak arato se nan kalau dibarasiahan jo zakat ko, tapi dengan hati pun dibersihkan. A yang dibarasiahan dari hati? Sifat kikirnyo. Tu jaleh dulu. Jan ado sifat kikir. Yang kaduo, sifat maraso punyo urang punyo awak. Ha, ko ndak buliah. Jaleh punyo urang piak barang giah, ako dari ambo. Ndak buliah doh. Barasiahan ati awak. Kalau 2,5% judulnyo, tu punyo urang. Tapi kalau lah kaluan zakat, tu ado Abu Hurairah, butuh bara di anu tu? Sayudi. Di grup tu bara? Butuh dana 40 juta. Ha. Butuh dana 40 juta. Zakat lah kaluan ko. Ah, sadangkan Abu Hurairah butuh 40 juta misalnyo. Tu wak tolong 39 juta. Tapi dari pitih awak, doa ngecek. Bapak Ketua, ko dari ambo mambantu saketek. Dari ambo, ndak ado. Kenapa? Dia bukan dari harta zakat. Dawa mangecek ko dari ambo. Jadi hati-hati mangecek dari ambo. Kemudian jangan sampai menghina orang. Urang awak, Bapak Ibu, baa nalah ka susah iduiknyo, tapi kalau diimbau datang babarih ka rumah tu, malu je nyo. Malu nyo. Kadang bahkan urang ngecek, "Ah, ndak usah salah. Paling isi amplop 100," katonyo. Ah, ndak amuah lah nanti wan. Karano urang awak ko malu ko agak tinggi tu. Bukti urang awak ko malunyo agak tinggi ah. Bakecekan kana, "Eh, tukalah baju tu, jan tampak nah susah awak di urang." Kan itu dikecek urang kan. Jan sampai tampak nah susah awak di urang. Kadang pitih ndak ado kah? Pitih ndak ado dah. Pi ka pai jo ka pasa. Basampah dompet tu jo karateh. Bia taba jo nampak di urang, eh. Jadi ndak malu nah awak. Kan gaya urang awak banda itu tu. Ndak amuahnyo manampakan miskin tu dah. Aka pai malamar basalang oto urang, eh. Dah malu manampakan iduik susah tu. Basalang oto lah, salang Honda lah. Awak pai malamar kah? Basalang oto kawan. Ba tu, bia jan tampak nah susah. Ka manuka oto ge gengsi tu. Tang oto Pajero, ka tuka jo oto ano. Ado gengsi turun darajat tu urang, Mak. Ah, kini ka disuruahnyo manjapuik. Malunyo. Walaupun datang, itu pun karena darurat nyo. Mako jan wak mempermalukan orang-orang fakir miskin tu. Makonyo diantarkan. Seandainya maulah orang-orang kaya mengantarkan zakat, baik mengantarkannyo langsung ka urangnyo, atau mengantarkan kepada amil zakat, maka Allah akan curahkan rahmat-Nyo ka urang tadi dan ka kampuang tadi. Allah ganti arato wak tu dengan berlebih berlipat ganda. Ko masalahnyo judulnyo adab. Carito adab kan patang lah contohan, ado duo minantu. Nan ciek ilmu tinggi S2, nan ciek tamaik SD. Tapi tetap sayang dek baradab, tetap wak sayang ka nan SD tadi. Dek ah, adab. Kini kan banyak urang bazakat. Kan yo banyak urang bazakat. Tapi ka sia Allah nan paliang sayang? Tantu ka yang beradab. Sia nan lai beradab magiah zakat? Pertamo, Allah sayang ka urang bazakat ko sia? Ka urang nan maanta zakat. Amuah wak maanta, ah, tu sayanglah kawan. Tu amuah wak mangecekan, iko dari Allah. Ah, tu sayanglah kawan. Tapi kalau wak kecekan, ko dari ambo, nan zakat lah lunas, lah salasai. Tapi adab wak kurang. Kemudian, itu adab memberi zakat. Lanjutan ayatnyo, "Wasalli alaihim." Dan apa? "Salli alaihim." Dan doakanlah untuk mereka. Ayat ini menunjukkan urang yang manarimo zakat, adabnyo lo lai. Adab urang nan manarimo, doakan. Doakan. A doanyo disebutkan dalam beberapa hadis. Doa untuk orang yang mengeluarkan zakat disebutkan dalam hadis riwayat Bukhari Muslim. Abdullah bin Abu Auf berkata, jika zakat diberikan pada Rasulullah, beliau berdoa. Jadi, adabnyo, mandoakan urang nan magiah zakat. Itu adab. Allahumma salli alaihim. Ya Allah, salli alaihim. Apa artinya salli, Pak? Salamat tu salamun bahasa Arab. Kalau salli, berkah tu barakah bahasa Arab. Salli itu apa, Ibu? Curahan ampunan dan rahmat Allah. Jadi, kalau Allahumma salli alaihim, ya Allah, kalau bahasa Indonesianya, Curahkanlah ampunan untuak urang nan bazakaik, dan curahkanlah rahmat-Mu untuk mereka. Tu doa Nabi. Ya Allah, ampunilah urang nan bazakaik ko, dan curahkan rahmat untuak urang ko. Atau doa baliau, "Allahumma salli ala ali Abi Aufa." Atau sabuik namonyo. "Allahumma salli," ya Allah, curahkanlah ampunan dan rahmat-Mu kepada, nah, sabuik namo urangnyo. Sabuik namo urangnyo, awak sabuik. Bapak ini, ibu ini, sabuik. Atau boleh juga dengan berkata, "Allahumma barik."